Péicha jajapo. Tres veces. Tres veces. Peẽkuérape buenos días. Bueno, avy'a peju hague ore comunidad, che ha'e la Luis Arce Valiente líder aiméva ha ka'aguypegua che réra Apyka Rovaju, péva ha'e la che tupaére. Entonces, pehecháma che comunidad, ko ha'e la comunidad indígena Itaguasu. Ha entonces, avy'a peju hague Orerecha mba'éichapa Paĩ Tavyterã Itaguasúpe oguerekóti iñembo'e ha iñe'ẽ. Ha entonces rorekóti oreñemondeha, na'ápe ha'e kóa ha'e la oreñemondeha, Tupã ñemondeha. Ha entonces rorekóti, ndoguéiti orehegui he'i oreñe'ẽme, ndoguéiti, ndopáiti orehegui. Ha entonces upévare Señora ministra ha entéro la socio oĩva ndaikuaapái la pende réra, avy'a peju haguére ore recha, otoka pende resa, ore paĩ tavyterã ko itaguasúpe roiméva, rorekóiti ore reko ha ore rorekóiti ore róga na'ápe hína kóa ha'e la ore royvete héra ñane ramói papa araka'e ojapo araka'e ojeapykano hag̃ua araka'e oiko ha'e hóga araka'e ñane ramói papa ore ha'e la roikuaahái roikuaa Ha'e la yvy apohare, ha'e la ára apohare, ha'e la y tekorã, entéva tekorã raka'e ha upéi pene ñe'ẽme he'i ñande dividipántema, kóa nde rekorã ha péa nde rekorã ha péa nde mba'erã ha péa nde mba'erã. He'i araka'e ñande ñane ramói papa raka'e ha upévare avy'a peju.